Мистер Сахабетийн Александр Bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat, make me this, brings me up, brings me down. Your Halsey Strangers. She doesn't kiss me on the mouth anymore, 'cause it's more intimate, and she thinks Мэгцахгүй жингүүдэл. Последний раз. Последний раз. Время пройдет, и ты забудешь все, что было с тобою раз, с тобою. Katrina Irving History and the Victors гэдэг. Ed Sheeran Shape of You. Handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Hello. What song are you listening right now? I'm listening to Kate Bush. Kate Bush. Yes, Babushka. Thank you. Okay. And how she was before the years flew by, and how she was when she was beautiful. За, энэ чинь юу вэ? This is how it moi. Серогийн орфанс гээд. ひねもすきりさめの薄明かりが包む白夜の火曜気がくる Одоо юу? Яг ч юм бол би уяачлаа. Тэ. Адрамаас чинь сэрэж. Чамго арагж амчаарга сургуур тоо хийдэг болж цагданд ороод муурга үзэн би хоорога дурчээд нуурга харуулахгүй хоорога дүгсэн чи тоорога дүртэн Ааштай бойлохгүй. Альбагна чамд би чин хайртай байсан юм шүү хайр чи миний дааж өөр хүнийх болжтэй дүгэл буян хоссон хүний хомодэр Let me know. Let me know. お金で幸せ買えるならいいけどそれは無理誰も買え Яг гэж хамтаа гэдэг байна. Би энэ хорвоо зүрхэн учруултаа яадаг чи намайг гондофтаа завафтаа I love you. Yutaka Asaki. 悲しい歌聞きたくないよ I love you Яг одоо ямар тус сонсож байна? Юу? Энэ дуу сонсож байна. I will show you байлаа. 내가 사준 옷을 걸치고 내가 사준 Mr. Potato Head сонсож байна. You can buy a couple ornaments. Just be sure to read the warning kits, 'cause pretty soon you'll be bored of it. Ha ha, sexual. Hey girl, if you wanna feel sexual, you can always Нөө маршмаллогийн алам. Drake in one dance. Yeah. Grips on your waist from way back way. You know that I don't play. First in young class. Яг одоо нөө Ice Coffee нөө хайж авсан байж тээ.
хатэрч усан ч бид найзууд цаг цагийн ихээр шалгаж үзсэн ч бид найзууд сайныг сайлч мөнгөний мууч явсан ч бид найзууд хийсэн бүтээс зүйлээр нь бахархах найзтай бид тууж өнгөрөөсөн цаг хугацааг дурсан санах түүхтэй бид хүмүүн бидний зүрхэнд мөнх